trí dó héan ná díríomh beo blianan seo. Dina mé checkáil ar an ún. Aon dó trí sé tá fuaim agin. Gan leis céil. Ag léamh na Nuacht don fiisiúlá í bheitheh 2016. Baineann mór scéal an lé le Moslamaigh agus baineann mór fictiúr an lé le siúd ceanna má bhleanaíonn tuair sin. Feice tú Jeremy Corbyn ceanara an resúra Parliament Sasana na Breataine riocht éantathe agus é ar cuairt ag Masc Finsbury Park. Masc cáiliúla sé sin sílim. Bhí sé ar cuairt an sin margheall ar an si a tharla an sin dúnaí sílim níl mé cinnte. Níthe maid sin déúin nuair a thomáin fear buile bhean isteach i ngrúpa éirí thóirí a bhí tíocht amach as páidearach. Rupse isteach sa slua agus is cosúil nár himpeiste é. Rinne Reinstein chuirsís ar an ionsaí mar teabha trí uisce nó trí éir. Ach is cosúil normáiríocht in na bháin go fóil cibé. Ach tá grítear don ionsaí seo agus don scéal seo I bhíonn se cathair atá ilnáisiúnaíoch, ilchultúra, ilchineach agus iltíreach ar slí atá níos bródúilí sílim ná nuamhrach. Tá na cultúr sin in nuamhrach freisin nach do cinn náide ar Meiriceá faoi. Tá imní an mó faraíar go mbeidh cultúr na Claonroinnt caitheamh sé sin ag scéthe ag dul léig margheall ar an achran idir Moslamaigh agus neamh-Moslamaigh. Ní dheartha mé críostaithe mar an chuid is mó just na daoine tá naíonna Moslamach ní dóilem go gaiideach siad síos ortha féin mar Moslamaigh. Tá gon an scéal cuairt ar Mohammed Abdullah Londonach atá tín tarsach de bheith á chosint féin agus ag chosúint a religiún tar éis ionsaithe scéimhle hóideachta I London agus I Manchan. Agus é siúil ar na sráidsannaí deir sé go mbraithfinn sé gnúiseannaí náudeacha deisialacha gach seans go le ceart aige. Tá an rúis tar éis foláide bh thuairt do na Stáit Aontaithe margheall ar thuairteanús scairdeit lean siríoch agus
deis siad bagart mai astrú chéil díreachas Béarlan sin orthaí de chuid na cóghóilíochta nach deas mar a chleanna a New York Times an focail sin ar nuas Béarla Allies isteach sa scéal. Siad na Allies an taobh maith ar nó agus níl is agam cén tanam a churtha ar a drám eile. Ash is tócha. Ash. Bhfuil sin agam, cha go bhfuil. There's some way to make a walk in the river. Tugu an ash in Jarmain agus an roiv marial lína dírach na díra Berlin hús an rá agus an roiv hís an sin agus sort lína dí. Níor smaoine mar sin na riamh. Agus an chóghóilíocht hartar a pastócha. Ní bhain sin le scéal. Tá na rúsí ag rá go ní rói siad áirthaí de chuid na Stáit Aontaithe agus go ghóilithe taobh den ófreit. Tá cuairteochttarach na Stáit Aontaithe tar éis a chuirt le fios go mleanóidh siad chás as Wisconsin a bhaineann le Claonroinnt. Níl is agam mar bhearlam an focail Béarlach an an seo mar chuiníonn sé ainm Ghavarnóir Massachusetts an gerrymandering ainmnithe i ní Elbridge Gerry. Is cosúil go rinneú Claonroinnt soléir agus suntasach i Wisconsin le déanaí. Rud a dhéantar go minic is cosúil ach tá órbheart na toghchánaíochta seo, órbheart seo na toghchánaíochta I gceist nó idir lámh faoi láthair agus déadach an chuairteochttarach an tórbheart a chur béal faoi nó leagan ar a cheann rud ba bhhail liomsa chuid. Tá léargas an seo an seachtar márnéalacha Meiriceá san imhúla idir an USS Fitzgerald agus long Chomadán. Agus tá scéalta na márnéalach ag teacht chun cínis a gúlra agus mar a tháinig siad as na cúlraí éagsúla sin go dtí chéanna son cúis chomónta. Scailíonnaí I Nealas. Pléan an scéal seo ní nuacht le Meiriceá. Chairman Nuacht. Go háide Meiriceá chathair Dallas I 1971 nuair a d'áirdaigh breitheamh feidearálach go ní measc faoi scailíonnaí poiblí na Cathracha. Bheannaítear ar dar bannam
Míchael Inochosa, Mac Shanmori, a Hano, will say of focal Sam, Sunny and to Rod see a Holland Rang Egan, Art Egan, Gumprod the Rodella, a good into Peter a goat ele. Chrywistiach is schail nwy, agos ce go raw sé tícusach don fel. Mae cynta fwy nocl sy'n ddwrw leis nach raw cadag ydol istiach mar fi an iddyn rawna henne fe. Esperus tramach ydyr an twsel un o chosa. A ta in chamera yn sgalianau Dallas. Níor aire gomailish si diailt a hála sa chahar sin. Well, sinna méid, focail nua, go leabhar. Bólan tú doras síos le rethe cogaí. Más féidir leat bara íran a chúba tá láiltas éigean aige go dtí go mrisi sé. Fáin tú láiltas freisin má an tú airgid mar hampla ó de aithir nó do bháthir nó do oncail nó rud a cínte. Mana nglacan tú le héan rud a nechar na i dlí nó na in réalachaí tá neamh olint gláán agat dó. Má tá tú díirithe I rud amháin tá dícheal anat agus is féidir le a bheith díchealach do glúiseach nó duine freisin. Má tá tú ag súil le páiste is máthair anchasach chomh. Agus más leor sin duit, deir tú déanaí sin, agus deir tá rá ní beag sin freisin. Amlaisc dean an mucha sin sa chlábar. Amlaid dean an tú sin, má bhogann tú rud amháin go áit rud eile, agus má bhogad chun rud eile sin go dtí áit an chéad ruda. Má tá áit go deas I breanú tá sé pictiúra. Má bhín deacrochtaí agat pictiúra héan a chur gompráid le pictiúra dó, tá deacrocht agat iad a thuirtchan réití. Más míine do chuacht a rint do efigi, na hefigi atá hísfút, déanann tú tarmligan. Agus más páiste dánathú ach gramor déanann tú amlat. Agus sin méid tú na chríochnaí don láinneamh tá súil agam go bhfeiceann I chéile ríis sa bhad idir an dálín go imrá dé oribh go gúdaí díise.